columnam do semave per signum sancte crucis de inimicis nostris libera nos domine deus noster in nomine patris et filii et spiritus sancti amen Ave Maria gratia plena Dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, e Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, Nunc et in hora mortis nostre. Amen. Domine labia mea peries. Et os meum annunciabit laudem tuam. Deus in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto Sic erat in principio et nunc et semper et in e saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Credo in Deum Patrem Omnipotentem, Creatorem Celi et Eterre, et in Iesum Christum, Filium Eius Unicum Dominum Nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, Natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad celos, sedet ad dexteram Dei Patris Omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum sanctam ecclesiam catholicam sanctorum communionem remissionem peccatorum carnis resurrectionem vitam aeternam amen pater noster qui es in celis sanctificetur nomen tuum ave veniat regnum tuum Fiat voluntas tua, sicut in celo et in terra. panem nostrum quotidianum da nobis odie, et et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Sin inducas sin tentaciones, sed liberanos a malos. Amén. Ave María, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in molieribus. et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, et benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei ora pro nobis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre, Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tu in molieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre, Amen. gloria patri et filio et Spiritui sancto sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum amen Confite Ordeo Omnipotenti, Beate Marie Semper Virgini, Beato Michaeli Arcangelo, Beato Joanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, et Omnibus Sanctis, qui a apecabinimis cogitatione verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam Semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, beatum Ioannem Baptistam sanctos apostolos Petrum et Paulum et omnes sanctos orare pro me ad Dominum Deum nostrum misericatur nostri omnipotens Deus et timisis peccatis nostris perducat nos ad vitam aeternam amen indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribu at nobis omnipotens et misericors dominus. Amen. Misteria gaudiosa sacratissimi rosarii. In primo misterio gaudioso, annunciatio beate Marie virginis, et incarnatio domini nostri, Jesu Christi, in purissimis visceribus eius, contemplatur et humilitas petitur. Angelus Domini Nuncia vit Marie et come se pit de Spiritus Sancto Alleluia Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut ut in celo in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et et in saecula saeculorum. Amen. Ave Maria purissima, sine el concepta. Maria mater gratiae, mater misericordiae, tu nos ab hoste protege et mortis nostra suscipe. O mi Jesu, dimitte nobis te vita nostra, salva nos ab igne inferi, perduc omnes animas in celum, presertim eas quae misericordiae tue maxime indiget. In secundo misterio gaudioso, visitatio Beate Mariae Virginis ad sanctam Elisabeth contemplatur, et caritas ad fratres petitur. In et Maria in edom me sacari et salutavi te lisavit pater noster qui es in celis sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua sicut in celo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis odie et dimitte nobis debita nostra sicut et nos dimittimus debitoribus nostris et ne nos inducas in tentationem sed libera nos a malo amen ave maria gratia plena dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus, et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, Nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus, et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, Nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus Et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc, et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ave Maria purissima, sine lave concepta, Maria mater gratiae, mater misericordiae, tu nos ab oste protege et mortis nostra suscipe. O mi Jesu, dimitte nobis te nostra, salva nos ab igne inferi, perduc omnes animas in celum, presertim eas quae misericordiae tue maxime indiget. In tercio misterio gaudioso, Nativitas Domini nostri Iesu Christi in Bethlehem Iude contemplatur et spiritus paupertatis petitur. Genuit puere per arregen, cui non menetem. et gaudiam matris abens, compirginitatis honore, neque primam simile me visa ne ka vere se Alleluia Pater noster qui es in celis sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua sicut in celo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis odie et dimite nobis debita nostra sicut et nos dimitimus debitoribus nostris et ne nos inducas in tentationem sed libera nos a malo amen Ave Maria gratia plena Dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus Sancta Maria mater Dei Ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Nunc et in hora mortis nostrae, amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum, amen. Ave Maria purissima, sine laebe concepta. Maria mater gratiae, mater misericordiae, tu nos ab hoste protege et mortis nostra suscipe. O mi Jesu, dimitte nobis de vita nostra, salva nos a vigne inferi, perduc omnes animas in celum, presertim eas que misericordie tue maxime indiget. In quarto misterio gaudioso, purificatio beate Marie virginis, et presentatio Domini nostri, Iesu Christi, in templo contemplatur, et obediencia petitur. Con mi inducerent, Jesu,

Hey. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua sicut in cælo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis debitam nostram sicut et nos dimittimus debitoribus nostris et ne nos inducas in tentationem sed libera nos a malo amen Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et et in saecula saeculorum. Amen. Ave Maria purissima, sine el concepta. Maria mater gratiae, mater misericordiae, tu nos ab hoste protege et mortis nostra suscipe. O mi Jesu, dimitte nobis te vita nostra, salva nos ab igne inferi, perduc omnes animas in celum, presertim eas quae misericordiae tue maxime indiget. In quinto misterio gaudioso, invencio Domini nostri Iesu Christi in templo contemplatur, et deum inquirendi voluntas petitur. Non invenien et est Iesu, regresisum,

se denete mi in medio doctorum audienete me tinete roganete me Pater noster qui es in celis sanctificetur nomen tuum Adveniat regnum tuum fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra Panem nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis debitam nostram sicut et nos dimittimus debitoribus nostris et ne nos inducas in tentationem sed libera nos a malo Amen Ave Maria gratia plena Dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus, et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, Nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus Et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ave Maria, purissima sine el concepta. Maria Mater Gracie, Mater Misericordie, tu nos ab hoste protege, et mortis nostra suscipe. O mi Jesu, dimitte nobis te nostra, salva nos a vigne inferi, perduc omnes animas in celum, presertim eas que misericordie tue maxime indiget. Salve Regina.

in a clacrimarum balle. Ella ergo advocata nostra, in los tuos misericordes oculos, ad nos converte.

Adolecis, Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui e, gloriose virginis matris Marie corpus et animam, ut dignum fili tui habitaculum efficimereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti. Daut cuius commemoration letamus. Eius ius epia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur. Fereum dem Christum et Dominum nostrum. Amen. Litanie lauretane, Beate Marie Virginis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Κρίστε Ελέισον. Κύριε Ελέισον. Κυρίε Ελέισον. Κρίστε αυδίνος, Κρίστε αυδίνος, Κρίστε εξαυδίνος, Κρίστε εξαυδίνος, Πάτερ δε Κυρία Ελέισον. Κυρία Ελέισον. Κυρία Ελέισον. Κυρία Ελέισον. Κυρία Ελέισον. Sancta Trinitas unus Deus. Miserere nobis. Sancta Maria, ora pro nobis. Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis. Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis. Mater Christi, ora pro nobis. Mater Divine Gratiae, ora pro nobis. Mater Purissima, ora pro nobis. Mater castissima, ora pro nobis. Mater inviolata, ora pro nobis. Mater immoderata, ora pro nobis. Mater Immaculata, ora pro nobis. Mater amabilis, ora pro nobis. Mater admirabilis, ora pro nobis. Mater boni consili, ora pro nobis. Mater creatoris, ora pro nobis. Mater Salvatoris, ora pro nobis. Virgo prudentissima, ora pro nobis. Virgo veneranda, ora pro nobis. Virgo predicanda, ora pro nobis. Virgo potens, ora pro nobis. Virgo clemens, ora pro nobis. Virgo fidelis, ora pro nobis. Speculum justitiae, ora pro nobis. Sedes sapientiae, Ora Pronovis. Causa Nostre leticie, Ora Pronovis. Vas Spirituale. Ora Pronovis. Vas Honorabile. Ora Pronovis. Vas Insigne Devociones. Ora Pronovis. Rosa Mística. Ora Pronovis. Turris Davidica. Ora Pronovis. Turris Eburnea. Ora Pronovis. Domus Aurea. Ora Pronovis. Federis Arca ora pro nobis Janus aceli ora pro nobis Stella matutina ora pro nobis Salus infirmorum ora pro nobis Refugium peccatorum ora pro nobis Consolatrix afflictorum ora pro nobis Auxilium Christianorum ora pro nobis Regina angelorum ora pro nobis Regina patriarcharum Ora pro nobis, Regina Prophetarum. Ora pro nobis, Regina Apostolorum. Ora pro nobis, Regina Martyrum. Ora pro nobis, Regina Confessorum. Ora pro nobis, Regina Virginum. Ora pro nobis, Regina Sanctorum Omnium. Ora pro nobis, Regina Sinulabe Originali Concepta. Ora pro nobis, Regina In Celum Assumpta ora pro nobis. Regina Sacratissimi Rosarii, ora pro nobis. Regina Pacis, ora pro nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis DOMINE Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudinos DOMINE Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Ora pro nobis, sancta Dei genitrix ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus, concedenos famulos tuos quesumus Domine Deus, perpetuamentis et corporis sanitate gaudere, et gloriosa Beate Marie semper virginis intercesione, a presenti liberari tristitia, et eterna per frui leticia, per Christum Dominum nostrum. Amen. Oratio ad Sanctum Joseph. Ad te beate Joseph in tribulatione nostra confugimus. Adque implorato sponse tue sanctissime auxilio, patrocinium quoque tuum fidenter exposcimus. Peream quesmus, quete cum immaculata virgine Dei genitrice conjunxit caritatem, per quo paternum quo puerum Iesum amplexus es amorem supplices te precamur ut ad hereditatem quam Iesus Christus acquisivit sanguine suo benignus respicias ac necessitatibus nostris tua virtute et ope succurras tu eres o custos providentissime divine familiae Iesu Christi sovolem electam, proibia nobis amantissime pater omnem errorum ac corruptelarum luem, propitius nobis sospitator noster fortissime, in hoc cum potestate tenebrarum certamine e celo adesto, et sicut olim puerum Iesum esum mori puisti vite discrimine, Ita nunc ecclesiam sanctam Dei ab hostilibus insidiis atque ab omnia adversitate defende. Nos quae singulos perpetuo tege patrocinio ut ad tui exemplar et ope tua suffulti sancte vivere pie emori sempiternam quae in celis beatitudinem asequi possimus. Amen. Pro ecclesia et pro restauratione apostolice sedis Pater noster qui es in celis sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis debitam nostram sicut et nos dimittimus debitoribus nostris Et nemo inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum amen pro animabus purgatori requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis requiescant in pace amen pro hispania et pro restauratione unitatis catholice hispanice Oremus, omnipotens et misericors Deus, qui per catholicum regen nostrum recaredum et patres concilii toletani terci arianam pravitatem ex Hispania propulisti, largire quesumus ut eadem e fidet caritate conjuncti, strenue pro catholica unitate nostra revocanda, atque unigeniti filii tui et salvatoris nostri Jesu Christi, sumo imperio in omnes gentes stabiliendo de certemus cor Jesu sacratissimum regna super nos. Mater immaculata, salva nos. Angele custos regni, sancte Jacobe apostole, omnes hispaniarum sancti, intercedite pro nobis. Subtum presidium confugimus, sancta Dei genitrix, nostras deprecaciones ne despicias in necessitatibus, sed a periculis cunctis, liberanos semper, Virgo gloriosa et benedicta. Sancte Mica Arcangele, Arcángele, defendenos in prelio contra nequiciam et insidias diaboli esto presidium. Imper et illi Deus, supplices de precamur, tuque princeps milicie celestis, satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Jesu sacratissimum, miserere nobis. Cor Jesu sacratissimum, miserere nobis. Cor Jesu sacratissimum, miserere nobis. Angelus Domini nunciavit Mariae et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ecce ancilla Domini, fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae amen et verbum caro factum est et habitavit in nobis ave maria gratia plena dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui iesus sancta maria mater dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae amen ora pro nobis sancta dei genitrix ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus, gratiam tuam quae sumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angel renunciam te Christi filii tu incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur, per undem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Divinum auxilium maneat semper nobiscum. Amen. Et fidelium anime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Nos cum prolepia benedicat Virgo Maria. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ad, Ad maiorem Dei gloriam. Dei gloriam. Kolomen am 12 ma -be.

in echo, a lum nanobis, loqueva gloria patri et filio, et spiritu suis

do se mave mus quo me qua me de fui per ti emnek per